Buenos días, en este video te muestro cómo activar el modo avión en el Apple Watch 9. Lo primero que tenemos que hacer es tener encendido nuestro reloj, pulsamos una vez el botón de encendido después de eso y aquí pulsamos opción ajustes. Ahora tenemos que bajar un poco, encontrar opción modo avión y simplemente activarlo. Y para desactivarlo tenemos que pulsar otra vez. Y bueno, si ha gustado el vídeo, deja un me gusta, comentario, hasta luego.